Wetin you dey do for my house? So you dey use my sand wey you no get take dey build house? As I dey see you so, eh? As I dey see una so, if una know say God no go punish una, but who send una? Na video I dey put una so the whole world go hear of us for this place. If you no comot for this place, both you and the person wey send una, wey una come dey make una come o, wey una come dey carry land wey no belong to una. The whole world na go hear of una. Na go hear of una. Make una come o. Make una come say I still dey thief land for where I no get o. I say wan carry land wey no get for my hand o. I no fit use Ese money buy land o. Make una come help me o. Make una come see Ese don carry my property from my hand o. I no use Ese money buy land o. Ese say na him be, he say na him be Obanya for community. Abeg, make una help me share this video. He say I no get wetin I go do am. Ese carry my property, he share am into two. He carry my land, he share am into two. Make una come o, make una come see Ese wetin Ese dey do for my land o. Make una help me come o. Make una come o. I no use Ese money buy land. 2010 na I buy this land for Ogumenyi. 2010 na I buy land for Ogumenyi. Ese say he no go let me get peace. He say no go let me get peace. Make una see wetin he do for land wey no belong to am. He no fit cross borrow pit soakaway. Make una see wetin Ese dey do o. Make una see wetin Ese dey do o. Make una come o. Aro waraze wado help me o. Ese we onye do wetin ehi akwuwero ruare dona. O wetin ehi akwuwero ruare dona. O to dey say manya. Ese make una see am. He come still get God say write number for my wall. Make una come o, abeg, make una help me share this video. Make una help me share this video. Land wey no be Ese o. 100 by 100 na I buy for land. Na me face am from the beginning to the end. Ese start to dey demarcate my land. He start to dey build for my land. Make una come o. Make una come o. My power no go reach this one o. Ese go kill me for where dem dey keep person foot. He go kill me for where dem dey keep person foot. Ese go kill me for where dem dey keep person foot. He go kill me for where dem dey keep person foot o. Ese go see me kill o. I no use the money buy land o. I no use Ese money buy land o. 2010 na I buy this land. 2010, inside forest na this land dey wey dem carry land give me. Inside forest na im land dey. Make una come o. Ese say he wan pursue me for my land. Land wey no know where I for buy. One, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one woman wey catch some people dey use e block and e sand take dey build house. I come dey wonder say, ah, ah, how you go carry somebody property take dey build your own? Na wa for some people sha o. Na wa for some people. As in, when I see the video, the thing even shock me. Say, ah, ah, how you go carry somebody sweat dey use? Eh? If not be say the woman come catch them now, maybe e don tey wey dem dey do this kind thing sef. How you go carry somebody property just dey use am just like that? It's not done anywhere now. E no good. I go put the video make una see am, my people, eh? The thing even shockalize me when me I even see the video since yesterday, like, seriously. Eh? Carry somebody property dey use am. Na wow. Nothing wey una no go do. Nothing wey person no go see for una hand. Make I put the video make una see am, my people. Bye. Wetin you dey do for my house? So you dey use my sand wey you no get take dey build house? As I dey see you so, eh? As I dey see una so, if una know say God no go punish una, but who send una? Na video I dey put una so the whole world go hear of us for this place. If you no comot for this place, both you and the person wey send una, wey una come dey make una come o, wey una come dey carry land wey no belong to una. The whole world na go hear of una. Na go hear of una. Make una come o. Make una come say I still dey thief land for where I no get o. Ese wan carry land wey no get for my hand o. I no fit use Ese money buy land o. Make una come help me o. Make una come see Ese don carry my property from my hand o. I no use Ese money buy land o. Ese say na him be, he say na him be Obanya for community. Abeg, make una help me share this video. He say I no get wetin I go do am. Ese carry my property, he share am into buy this town for Ogunwenyi. 2010, na I buy land for Ogunwenyi. E say he no go let me get peace. He say no go let me get peace. Make I see wetin he do for land wey no belong to am. He no fit cross borrow pit, soakaway. Make I see wetin I say dey do o. Make I see wetin I say dey do o. Make una come o. Aro waraze wado help me o. I say we onye do wetin e kia kume ro ra dona. O wetin e kia kume ro ra dona. O so dey say manya. I say make I see am. E come still get God say write number for my wall. Make una come o, abeg, make una help me share this video. Make una help me share this video. Land wey no be I say o. 100 by 100 na I buy for land. Na me face am from the beginning to the end. I say start to dey demarcate my land. E start to dey build for my land. Make una come o. Make una come o. My power no go reach this one o. I say go kill me for where dem dey keep person foot. E go kill me for where dem dey keep person foot. I say go kill me for where dem dey keep person foot. E go kill me for where dem dey keep person foot o. I say go see me kill o. I no use the money buy land o. I no use the same money buy land o. 2010 na I buy this land. 2010, inside forest na this land dey wey dem carry land give me. Inside forest na im land dey. Make una come o. I say he wan pursue me for my land. Land wey no know where I for buy. Waga dey o. I say wetin e kia kume o, wetin e kia kume ro ro abe do. Owo toto ye si yo wi yo eju chairman. Owo eju chairman. Eyin ye ki. Owo ba yan to e na eju chairman. Yo temi no se de dona. Ine yo pa ni awe o. Wala wa gume share video na. Owo na boss Odukunle. Owo na boss Odukunle, make na see. E carry fence. E demarcate land wey no be im own. E carry fence, e demarcate land wey no be im own. E see soakaway, land wey no be im own. E dey do foundation, dey build inside. Make una help me share the video. Make una help me share the video. Since e say na him get Benin. E say na him get Benin. Make una help me share video. 2010, Amume Adegbona. When they carry me come here, na forest. Forest na e be. When they carry me come here, na forest na e be. Forest. I say na him get Benin. Owi onyedo, owi oteme no seredo. Owi onyedo. Wala o, wa bumere. Wa bumere o. Make na see this fence. If na see this fence now, from the beginning when I enter this bush, now I do this fence. I do this fence round. Na me do fence reach up. Na me do fence reach up. I say they use my sand, they use my granite, they build house. If they use my sand, they use my granite, they build house o. Make una come o. Make una help me share the video. Na my sand and my granite, na it they build my house o. If they build house for wetin e no get. No be he get sand, no be he get house. No be he get sand, no be he get granite. If they use sand, na una put that sand for there. Na una put sand for there. I dey ask you, na una put sand for there. Sand wey una dey use, na una get am. Na una get am. Make una come o, make una come help me. Eke na gbovi ogweji de dona. O miene gbejo. Eke na oriyan. E granite na oriyan. O ka we foundation we last 2 years. Ona ka lo e granite ne. Ona lo eke ne. Ona we foundation. O ki e dey demarcate fence ne na. He wan still demarcate my fence. He still carry my sand. He still carry my granite. He still take dey demarcate my, na give am water. He still carry my things. He still take dey work for my side. Men na ask me o. The time wey they give me this land, na along the road I for buy land. They sell my land, they come give me inside forest. 2010 to this time na 12 years ago. 12 years ago, na him person come. He come dey follow me drag land wey no be him own. If na see am now, na see where I do my fence pass. Na see where I do my fence pass o. Wey they come dey follow me, they come dey follow me, dey drag land. Land wey no be him own. Land wey no be him own o. He no know as I take buy land o. You no know as I take buy land o. Make una see where I do my land pass. Make una see where I do my fence pass. Make una see am. I do my fence, I do am round. I say na him get Benin o. He say na Ogun Obanyato community. Na him dey. He say na Obanyato community na him dey. He first lay this foundation that time, no fit come Nigeria. They come use boys, use cutlass, pursue my papa comot for site. He use my granite and my sand take lay foundation. He wan still demarcate my fence.